Hola chicos, bienvenidos a un nuevo vídeo. Y hoy estamos en un vídeo y vamos a abrir, como habéis visto un poquito, es un sobre de Stumble Guys. Vale, 2,50 €. Aquí ponen como para menos de 3 años, ¿no? Porque es muy peligroso. Y ahora vamos a abrir el primer sobre. Vamos a ver quién es. La Banana Guy. La Banana Guy. Mirad chicos. Es que ya pensaba porque con la forma, no sé qué era. Pues mirad, es Banana Guy. Ya está. A ver, la carta que me ha tocado, ¿solo esta? Ah, no, me han tocado más, vale. Solo hay 3, vale. Miradlas, Dinamitron. ¿Qué es? Dinamitron. Y miau, se ha repetido otra vez. Ay, el ataque. Qué raro. Bueno, pues mira, las cartas han sido Dinamitron, Miau y Dinamitron. Bueno, no está nada mal. Aquí tenéis el sobre. Mirad, aquí todo esto y mucho más. Bueno chicos, también iremos abriendo más sobres de estos. Así tendremos la colección completa. Que no sabré cuáles son los que me faltan, porque aquí no pone cuántos son para coleccionar. Pero yo creo que son muchísimos para coleccionar. Bueno chicos, si os haya gustado el vídeo, denle al like, al me gusta y a compartir. Adiós.